Duboko u nekoj vukojebini bio je jedan kućerak. Ondje su 9 godina, 4 mjeseca, 13 dana i 6 sati živjeli mater koza i 7 malih debila jarića. A gdje je jarac? To se niko zapitao nije. No, nije ni bitno. Balerina rokoko, diže noge visoko, balerina dobro skače, vide joj se bijele gaće. Vučem keru za kro. Joj, raso mi se dijete koriža, na koga si tako mutal, puh! Bale me ruke. Opet se zadrogirao. Jeba okre njemu ruke od njekoze. A Vuk diler je pokušavao da se dokopa debilnih jarića. Če Marko vam uteklo, gledam sebi iza leđa, a pored toga jebe me žandaci gasovi. Jeboca pa ja se raspadom. Crknut ću poprijeko. Matera, jesu gotove hudmašce? Eno i na stolu žvaljavci žvaljavi. Hudmašce. Koji meni kurac bi, pa sam ih okotla. Ušćafno sam se u grmnju. Hudmašce su ti sranje. Ma mrš u pičku maternu, ak ti ne valja odjebe od stola. Spavaju ko zaklani, Ona njihova mater ne da da se djeca drogerušu, moram nju elminsat. Idućeg jutra mati je pošla u šupu po hranu za debile, ali ono što je dočekalo bilo je šok i nevjerica. Foto, video. Ujabote, pa sve su već oglobili. Oh bože, pa čime da i naranim? Mater koza je odlučila da malo utekne od kuće, da se sabere. Ja odo na pijac, hoćete li šta? Hoću novi Xiaomi na pretplatu. Ramze, ne puš mi uho, dobćeš kurac. Ja hoću maskaru Maybelline. Men dopuni račun 2 marke isteko. Nikog ne puštajte u kuću, a šifra za ulaz u kuću je sisa i sisu. Jeste me razumeli, okej? Čiju sisu? Rahmetli nane. Znači, ako dođe, pitajte koja je šifra. Ako vas pojede, ko vas jebe, ja sam šifru dala. Ništa se ne brini, matera, mi imamo i špijunku. Tebe kad smo niski, Milosave. Tišina, djeco, imam još par information. Znači, Vuk je zajeban. On je stari diler i mufljuzije. Posebno pripazite, glas mu je hrapav od pušenja ovih Malbora. Noge i prednje, noge ove zadnje, a i prednje su mu crne od duvana. Ni sapun mu ne pomaže. Znodem da vam je IQ kad se svi sastavite 75, ali ne otvorujte Vuku vrato. Jel jasno? Da, matera, pazite. I on sad odo na pijacu, pa me tudu pa glavu uzazi. bananice. Što ćemo sa vešom iz mašine? I tako je mama otišla gologuza u šumu, jer su je gaće ostale na pranju u veš mašini. Vuk diler je eliminisao mater i tek sada kreće avantura. Ja glupa četne ljebe, sad merem u valt robon i malim debilima. Pare, omast ću guzove. Nakon što je mater koza otišla, jarići su razjebali dnevni boravak. Ovo je katastrofa, ko da crtaš nogama. Pa i crtam nogama, ja sam koza. Malo me sramota, ali kao da sam ovo slikati stav na instać. Eto, materi, nosi nam vruću picu! Matera! Otvarajte bagro, ladi mi se pizza. Nosi mi 7 banana, 7 naranđi, 7 paradajzova, imaj haša i koke u materi. To je Vuk! Ajte više, produvam vjetar picu, neće ničem valjat. A koja je šifra? Šifra je sisa i palac. Sisaj ti kurac, nikad nećemo otvoriti, ispušio s ga Vuče, ti nisi naša mater. Aj, probiše mi glavu, kakvi su zjakavi, dođavola. Makni nam se s vrata, ti nemaš vruću picu, ti si jedan običan kretin. Debili mali kozi, dobro je mater obučila, moram da promijenim taktiku, moram da omekšam glas, sada ću otići ljuto. Sjebal smo ga Raja. Što se trešiš, sramotiješ kozi rud? Bojim se. Čekaj, ba, matorog narkomana, idi biž. Jes mi dobar med, svaka mi dala. Vuk se sklonio ka jednog drveta i lizao je. Lizao je 2 sata, lizao je 3 sata, lizao je slasni med da omekša glas.
Saš da vidiš kako mu sad dere jarca. Molim vas, djeco, otvorite mi, donijela vam majka svima po novi Xiaomi. Mama, nosimo bače. Matera, matera. Ej, čekaj malo, stigla vam dupe za mobitel, moramo prvo pitat šifru. Ajde, djeco, šta ste uzjahali mater ko salansku kozdu? Pustite mater da uniđe s ručom picom. Kaj je šifra? Šifra je sisaj sisu. Svaka čast, matera, deo samo digni nogaru, no, čisto kontrola, ne možda zamjet. Evo vam nogara, jel more se sad unić kod vas? Zaboli me, noga morem li više unić, natakarila sam se, vaša majka s na prozor. Gdje je zapelo više, šta je problem? Otvarajte vrata, pičke male koze jebele. Sisaj kurac vuče kretenu. Ti si narkomančina. Čača vam je narkomančina, groznih likidara, upamtit ćete me. Prvo odo odigrat tiket. Mene zanima što mi nikad ne peremo penđere. On bi sišao mi ko da serim pare, pitao Djago da im je dosta bjaži. Ako neće oni moj vutru, ja ću da pojedem njih. Mjes, matori. Jes, Ivo, čest. Šta si mjesio, daj mi malo tijesta. Šta se tu naguzi, hoću tijesto, neću da te prahnem. Uzmi šta hoćeš, samo me poštedi. Ej, brkati, mora li jedna mala uslugica? Kako uslugu, pa, zašto ti mene smatraš? Nije teško, brko, pospij mi malo noge brašnom, ali onim tipom 400, ne tip 500, to sam alergičan. Pa, a brašno je skupo, ja to ne merem razmočivat, mislim, ono kapiraš stvari, mislim brašno. Hoš ti da te zadavim hantrago, brkata? Pa mater, mislim, ono skupo je. Daj mi brašna ili ću te požderat. Svi ljudi su govna. Mater, kasni jebo, nije nikad stić. Evo igrata, slovo ili kaladonta. Da imamo Wi-Fi. Ja sam vaša matera. Otvorite majci vrata, nosim vam burgere iz Kozlanda. Ne jedemo ta sranja. Ali mislim, burger je burger, ono. Mene sve to goji. Vidite nogaru, ljudi. Vidite moju nokcu, kopto, ja sam vaša majka, daj otvarajte. To je naša matera. Matera legendo. Oj, napokon da žderemo. Ajde, djeco, ne jebte svojke, ubij me ovdje, promaja za sviju strana. Dobrodošla, matero. Ho. Napokon ste otvorili vrata, debili. Tada! Tevuk narkomana! Pomoć! Tu ću sakri dupe, a ne merem guzlat sam. I tako je Vuk poždero jariće jednog po jednog. Mislim da sam se preždero u maternu, ali mogu bi još jedno. A moram kurac, napuhan sam ko trudnica. Oj. Jebim ti kedi i krntiju kad sam ga uzela, sad moram nazvat pješki. Mater koza je tako brzo žurila da joj je trebalo 2 dana da dođe kući onim svojim malim debilima. Ali šok! Stajala je šokirano na vratima i pitala se: Da nisu došli iz komunalnog, ko mi napravio ovi krtoš? I gdje su moji krekavci? Ima li koga? Molim vas, odgovorite ako niste tu. Recite da niste tu. Istruga mi parket. Matera. Ostande mi najmutavi. Najmlađe Jare je materi se ispričalo kako se dogodilo i kako su ustrali motku. Bilo je strašno. Pa kak ste tako glupi, sve vam jebem glupo. A i onaj Kenny crče i zajebo me. Trebala si kupiti Renault Clio. Oj bože, crko mi akumulator kad mu vrijeme nije. Gdje ćeš sad ukurac, ostan tu. Onda mogu jebat Kevu, znam gdje je, ja sam vidovit, sve znadem. Što nis do sad rekao? Da ne praviš od mene biznis na TV-u. Al sad doću.
Vuk se prevrnuo na livadi i zaspao ko zaklan. Mati koza i ono malo derle su ga pronašli i kontali kako da ga roknu. Đubre šumsko smrdljivo, šta on čini? Pojede mi gans u moj čupavu čeljad. Šungo jedna šugasta. Onaj, ako ne padne, eksplodirat će. Vidi materiti, mogla bi izvući svoju djetu iz njeg dok je tako nadut ko bure. Wow, koji šok. Ne seri, dones mi iglu i konac. Odmah! Sad hoće da ušiva čarape. Oj, tugo. Rodila sam gluperdu. Mati koza je završila kurs za krojačicu u Visokom. I cap carap. Kad je Mati obavila sve što treba, jarići su poiskakali iz Vuka ko čupavci iz kutije. Koji je ovo trip? Donesite mi kamenje. Čuj, Snadino, Merlin mi krade bakarne žlice, šta to treba da znači? Nisam se to valjda ugojio, a baš pazim na liniju. Ujebala me ona kisela salata, znam da ne smijem i opet sam me pojio. Jebem ti konja proždanivog, ko da sam se kamenja najio, Vuk, kojeg su nafutrovali kamenjem, a Mati šivačica sa kursom iz Visokoga dobro ušila, strmekla se u rijeku dok se pokušavao napiti vode. Prc, ode Vuk u bandak. Preteklo ga kamenje i Vuk se pridavio, zadavio, udavio. Kao nagradu što je spasio sve ostale, Najman je dobio najveći komad vruće pite i njom se zagrcnuo. I tako je to bilo i nikako drugačije. Čiča miča i gotova priča.